Salut tout le monde. Alors aujourd'hui on va faire une après-midi jet ski. Voilà, jet, voilà. Donc il est en bas ici. Voilà. Et là il y en a un qui est en train de partir. On peut pas zoomer. Il est là, le mec qui est en train de partir. Là, voilà. Là on est sur une colline. Voilà. Voilà. Derrière, il y a la petite moto. On va la voir. On va la voir. Oh, bon, bon, bon. Allez, c'est parti. On va voir la petite derby. Le jet ski, on ira le voir après. Voilà. On va filmer en train de conduire. Ouais. On va faire de la bouée aussi. De la bouée. Quoi? Ouais. On va faire de la bouée avec le jet là. Donc c'est une bouée qui s'accroche. Là. Elle est là. Voilà. Donc j'ai fait une petite vidéo comment monter son pot. Bon, ça c'est à part. Voilà. C'est celui-là. Donc c'est un 2 places. Là, c'est un BRP, enfin la marque Sidou. Bon bah pour ceux qui connaissent cette marque, c'est Can-Am. Pour ceux qui connaissent. À tout à l'heure. Allez, même à tout de suite, je vous dis. Où ça? Moi tu pars.
voilà Henri. T'es allé où? Allez, ouais. Ça part vite, hein. Ouais, moi aussi je croyais. Et hop, ça va être parti là. Tiens bien. C'est la même route qu'on utilisait nous quand on était petits. Toujours. Ah, c'est costaud quand même. Parce qu'on lui a fait subir de l'hiver quand même. Vert, bah, c'est juste derrière.